Amaingka ya temawag su Allah na pamamantag ka. Saguna na pedtawag nan sa masgit, hayya alas salah, mambilang-bilang i pedsambayang. Ugaid na amaingka pakauma i ayuda, malipunget i isa amaingka da pengata. Hayya alas salah, hayya alal falah. Tig nin busy aku mangged. Kebit ka ren ka sia ka ren kadsambayang ta, tig nin una ka ren, di bun temundug. Ugaid na di ka kemebit amaingka pakauma i ayuda. Ka nalipunget ka tig nin makatipu. Subhanallah. Ayuda makatipu ka amaingka di makaingat. Hayya alas salah nan sa masgit, tinipu nin i ginawa nin. Enduken, hayya alas salah, hayya alal falah, sia ka ren kadsambayang, sia ka ren kauntung. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na pedsukuran ku sa Allah su kaunutan nu nia a manga akhawat. Sabap kanu kinalimud nengka kanu nia a manga taw a nalimud. Nanggu su bamangagi a manga babay. Balasan kaw tanan nu Allah, baluy nu Allah su nia a uras nu sa makaamung kanu timbangan nu a manga mapia kanu kapangadap tanu kanu Allah. Bitiala ni Sheikh Maulana antu, ya bu kapedtayammum na gagayu na da ig. Benal-benal tu ba, ugaid na kagina sekanin na di kailatan a ig ka apia pendalepan nin bun a tagig. Su manga ustadz sia a bamamandu na bagurasan ku sekanu, sabap sa ya ren pinakamapia na makagkukumplitu tanu. Kagina apia si Musa alaihi salam, tinapi ru Allah kani Harun alaihi salam. Kandua tanu kani Sheikh Ibrahim Jamlud, hafizahullah. Pangenin nami sa leka ya Allah, bukati ka saguna su bengawan u kapanalima nengka kanu dua nu manga taw a bangeni sa leka. Kaped a bangeni nami sa leka ya Allah, na gamuti ka. Kagina kalingayan ta a gemanat sa dunya su manga taw a pepayapat kanu agama. Ka amaingka ya ilen su hadis i Abi Hurairah muttafaqun alaih, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu anin nas, wa innallaha yaqbidul ilma biqabdil ulama, hatta idha lam yubqi aliman, ittakhadhan nasu ru'usan juhhalan, fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu." Amaingka kegenen nu Allah su kataw. Nia ba ilmu na kegenen den nu Allah. Na dikena ya kakegen nu Allah kanu ilmu i ngintu i matayan su manga taw. Ugaid na amaingka ya den i matayan na su manga taw a migkataw na nan pan ba ka pegegenen den nu Allah su ilmu. Kagina su manga ulama na mana sian basu a nadaleman na ig. Iudud nengka ren i ig, entu ba su manga ulama i bagurud ian den su kinagkataw nian. Ugaid na sipati ka i basu, ka apia ibudsak nengka pan i ig, nilay nengka na nakabubus, batu nengka ka apia pan sadtak na aren pon nasama, maitu ba su manga ulama, amaingka madala ren sian, apia ngin den i kinaudud ian kanu ilmu nian, aren pon nasama lu sekanian, a da pon maiber u manga taw a pinamandu nilan. Pangenin nami sa leka ya Allah, lepas ka sekanin, Enggu su pebpan a manga taw a pendakwah, lepas ka silan kanu manga batalu, kagina umana bu kagapamikiru, nia ba i pinakamapasang na kapendakwah, enduken liu pan sa kuntra na agama Islam i magkuntra nengka, aden antu na pagidsan ka bun a Bangsamoro i makaangga kanu dakwah, maya ba sa ganggula tanu, pendakwah tanu sia, pendayun da i inan sa segera. Bali bitiala ni Sheikh Maulana bun antu i kambalinganan ku menem. Ugaid a bitala. Bag-istiqbal tanu saguna sa Ramadan. Katawan nu ngin i taman a kasela nin a ulan-ulan i pakauma ba nia salkitanu. Da idsan a kapia nin na ulan-ulan sabap sa malema i bagampun kanu dusa. Su magabi na ibagampun pon sa dusa. 24 oras na ibagampun kanu dusa nu manga taw a manga Muslim. Entain pan i makaludep sa naraka, amaingka katawan nengka su ukit a kapaampun, su malemag na ba ibagampun, su magabi na ibagampun, namba su nadtalu nu Rasulullah, "Man sama Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Su manga taw a mibpuasa kanu malemag u Ramadan, inampun tanan su nauna a manga dusa. "Man qama imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sia menem kanu magabi, sandeng kanu kadsambayang, kapedtarawi, atawa kapedtahajjud, langun antu ba bagampunen nu Allah su dusa, panun pan i kaludep nengka sa naraka, malemag na bagampunen su dusa nengka, magabi na bagampunen pon su dusa nengka. Liu pan kanu kabagampun kanu dusa, ilay nu kun ba. Bagenggan ka na Allah sa satiman a magabi. A namba a magabi na umana bu makagaga ta edsambayang sa di ta den temuyug kanu naka 1000 ulan. Midsambayang ka na da ka den tuyug naka 1000 ulan, labi 80 lagun. Makagaga ka edsambayang, da ka den pedtuyug sa labi 80 lagun. Pedsambayang ka na di ka den pegkan kanu naka labi 80 lagun. Special su ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enduken, bagenggay su Allah sa satiman a magabi. Ya pan tumu kanu naka labi 80 lagun, atawa ka ya pan tumu kanu naka 1000 ulan, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Saka magabi bu antu na umana bu ka makagaga ka edsambayang 1000 ulan atawa ka labi 80 lagun. Di ka den pedtuyug, di ka den pendegka, di ka den banginem, di ka den endusan a penggulan ka pedsimba ka bu. Umana bu ka makagaga ka. Na ya pon tumu i satiman a magabi, asal ka masugat nengka su kapembantay kanu Lailatul Qadr. Entain i makagaga sia edsambayang sa enggagaga labi 80 lagun a di temuyug? Ibetad ta den sa makagaga den i lawas nengka sa di ta den, di ka den makakan. Ugaid a ya di makagaga umul. Kagina umul a ummati Muhammad na pageletan a 60, 70. Ilay ka ba? Sukur ka sa Allah, pamakuti ka, enduken, endaw den i kagagabi, uman magabi, uman magabi, taman a di gemanat su Ramadan, banawag su manga malaika, ya pedtalun nu manga malaika, ya baghiyal khairi aqbil, wa ya baghiyas sharri aqsir. Manga taw a enggalebek kanu den sa galebekan a manga mapia, sekanu a penggalebek sa kadaruwakan, sanggilay nu, enduken, kagina walillahi utaqa'u minan nar, wa dhalika kulla lailah, kagina da den kanu magabi, taman sa san pan su Ramadan, ya tabia, na aden pabeli-beli nu Allah, sa di den paludepen sa naraka i entu ba a manga taw, sabap bu kanu kabarakat a ulan-ulan u Ramadan. Uman magabi, aden libri a di den makaludep sa naraka. Uman-uman semerep i senang, aden den menem pakalibri. Su Allahu Ta'ala bu i matulun u ngin i kadakel nin i pablibri nin kanu entu ba a manga taw. Katawan nu ngin i kapia nin i Ramadan? Endaw den i kapuasa nengka na ya nengka gakua na gilek sa Allah. Linabit u Allah sa Suratul Baqarah, ika-123 ka ayat. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hi sekanu a manga taw a bangimbenal. Ya tinawag a Allah manga taw a bangimbenal. Kinatawag a Allah kanu manga taw a bangimbenal na tinaguan nin saya. يا أيها الذين آمنوا. Mapakay bun a أيها الذين آمنوا. Ugaid, ngintu ka tinaguan sa ya? Kagina kadtalu na Arab na amaingka tawagen nin su kaped nin ka tawagen nin sa ya, ya Abdallah, ya Muhammad, tanda sa mapulu su taw a tinawag nin. Ugaid na ya tinawag a Allah na su manga taw a bangimbenal. Tinaguan a Allah sa ya. Enduken? Su Allah na apia su kambitiala nin kanu manga taw a bangimbenal salkanin na inipulu nu Allah. Di den malengan sa dunya i kasela na dusa nengka, seka bun i belusa kanu manga taw a bangimbenal kanu Allah. Tinawag a Allah su manga taw a bangimbenal. Amaingka ya temawag su Allah na pamamantag ka. Saguna na pedtawag nan sa masgit, hayya alas salah, mambilang-bilang i pedsambayang. Ugaid na amaingka pakauma i ayuda, malipunget i isa amaingka da pengata. Hayya alas salah, hayya alal falah. Tig nin busy aku mangger. Kebit ka den ka sia ka den kadsambayang ta, tig nin una ka den, di bun temundug. Ugaid na di ka kemebit amaingka pakauma i ayuda. Ka nalipunget ka tig nin makatipu. Subhanallah. Ayuda makatipu ka amaingka di makaingat. Hayya alas salah nan sa masgit, tinipu nin i ginawa nin. Enduken? Hayya alas salah, hayya alal falah, sia ka den kadsambayang, sia ka den kauntung. Binatia ni Sheikh Abdul Hamid antu paganayan a Suratul Mu'minun. Ngin i pidtalu nu Allah? Qad aflahal mu'minun. Saben-sabenal a nakauntung su manga taw a bangimbenal kanu Allah. Ilay nu. Dikena ya pidtalu nu Allah i qad najahal mu'minun, nakapas su manga taw a bangimbenal. Da. Ya nin pidtalu na aflahal mu'minun. Saben-sabenal a nakauntung. Da edtalun a Allah i qad najahal mu'minun, nakapas su manga taw a bangimbenal. Enduken? Kagina mas maugat i nakauntung sa nakapas. Sia sa dunya, amaingka nakapas ka, mangilay ka pan sa galebek nengka. Ugaid na amaingka nakauntung, na pegigil ka bu na pakauma i supply anan kagina entu su untung nengka. Na ngintu ka su manga taw a bangimbenal, bibiag pon silan na pidtalu nu Allah: Hey, manga mu'min, nakauntung kaw. Ngintu ka nakauntung? Lu gakua sa masgit su untung, lu gakua sa kapedsambayang su untung. Enduken? Pidtalu nu Allah, qad aflahal mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ya nilan bu besen anan kinauntung na kagina amaingka edsambayang silan na pegep i pamusungan nilan kanu gilek nilan kanu Allah. Aden antu a matag pedsambayang i isa, pakisama bu. Aden antu na matag pedsambayang i isa, kagina election bu. Paita bu na. Amaingka magan election, manem kadsambayang. U makagaus bu i ngali sa taman sa tangila sa kadatawan nin, datawan ka nin. Ugaid na amaingka nakataban, subhanallah. Di nengka den mailay. Uway, kena langun i na. Ka den menem san mapia. Mapia pedtabin ba. Ilay nu manga taw a manga mu'min tinawag a Allah. Amaingka su Allah i pedtawag pamamantag ka. Ka amaingka ya nin ipedtawag, ipedsugu, enggula ka, ka da makagkapia, ya tabia na palitiay ka, kagina lekanin su dunya, lekanin su nakadalem sa dunya, sekanin i banguyag, sekanin i bangimatay, abeg nengka ba nan na da gakua kiug nengka ka kiug u Allahu Ta'ala. Amaingka ya initawag a Allah i pedsapal, kalimu-limu ka di ka penggula. Kagina da makabinasa sa leka ya tabia kasupak nengka kanu inisapal. Na nia ba na tinawag a Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," tanda sa nia ba a ayat na madaniyah, lu nakatulun sa Makkah. Kagina amaingka ya nengka mabatia katatapan ya ayyuhan nas, hi sekanu a manga taw, namba a ayat na ya katatapan na lu nakatulun sa Makkah, hi sekanu a manga taw, ugaid na guna sulu den su Nabi sa Madinah, ya ayyuhalladzina amanu, hi sekanu a manga taw ba mangimbenal. Ngintu ka embira ya itabir a Allah? Kagina lu pan sa Makkah, da pun gaid bangimbenal kanu Allah, ka ya pan mauli na kambakuit su Nabi, bagitungen nian sa kapembunu, guna su nakalu den sekanin sa Madinah, na nan pan ba ka nakapatindeg nin su masgit, piyapagan-paganay a masgit na nakapatindeg nin, Masjid Quba, namba in-encourage u Nabi su manga taw a bamagumrah, su manga taw a bamegkagi, enduken, namba a masgit na su Nabi mismo i mimbalay lun, ya nu kalangi lun i kaangay na Nabi sa namba, lamig makalakaw, lamig makagura, uman gay na Sabtu na pebbawangan nin su Masjid Quba, taman sa ya nadtalu nu Nabi, entain i makadsambayang lu sa Masjid Quba, na tinamimbang sa aren premium nin a satiman na umrah. Asal menem a barasambayang. Amaingka ya nin kabadsambayang, kagina pedtalun ni Sheikh. Sakun, sakun kadsambayang. Aba ba. Kagina mambu, di tagapala, apia Sheikh nia di bun edsambayang. Di ba na karen san Sheikh di edsambayang, subhanallah. Na tinawag a Allah, hi sekanu a manga taw a bamangimbenal. Pangenin tanu sa Allah na ilusud tanu langun kanu manga taw a bangimbenal. Ngin i pidtalu na Allah? Pedsugu. Kutiba alaikumus siyam. Ilay nu i kapia na uslub a kadtalu na Allah ka di mapamalaw. Kutiba alaikumus siyam. Inibaliugat ku sa lekanu, inibaliugat sa lekanu su kapuasa. Endaw i kinadtalu na Allah sa inibaliugat sa lekanu su kapuasa? Na tig nin da ku man mangandam, ka kena sekanu bu i pibaliugat anan, kama kutiba alal ladzina min qablikum, ka apia su nangauna sa lekanu na pibaliugatan ku bun sa kapuasa. Ino? O na ngin i kapapuasa ta man, ustadz? Langun a rukun a Islam, nia ba i pinakalemu penggulan. Nia ba i kapapuasa. Malemu sa langun penggulan. Kadsahadah, malemu penggulan. Enduken, la ilaha illallah, napasad. Muhammadur Rasulullah, napasad. Ya malegen i kapedsengel. Ya malegen. Guna ba gumbal i mua nia sa sengel, na di katawan ngin i kapegkapasad nin. Ka matag sambayang sa subuh pedsengel, ra indi. Pedtataw i kontra na agama, enduken, di tanu nian degkaliruan pedtaring i utak nin ka sekitanu bun a Bangsamoro i pedtaring kanu utak u pagidsan tanu a Bangsamoro. Ka ba? Aren antu a di makawing i isa ya tabia, aren dayunday nan sa pu nan sa baba na gayugay. Pendayunday penggayugay. Ha? Kagina nia nian bu mambu gay pedsilga ni pedtege. Mapasad silga. Allahu Akbar. Na saguna bangilu ta bun karena manga tamen sa aku. Manga babay na bamajeng. Madaway nengka kami nia ba sa kemawag. Pakialameru gid i manga ustadz. Kagina u pakomet yu ba kena seka bu i gasugat. Kapakagita kay. Umana bu ka di tu pakandaregita endu i tiugu. Ugira pila gina u pakandaregita. Ha? Arap ame ba mido, manga pakialameru kanu gid. Dikena ka bakialameru sa galebek nengka anan, ka nan na karni nan, ugaid na papedidtung ka, enduken, gagilekan kami sa mbuat i tiuba, kena seka bu i gasugat ka abeg u manga taw a pedinidtu anan, ilay gitu Allahu Ta'ala temiuba. Ilay nu ba, pakalidu sa ginawa. Guna pedtawagan na Allah su manga taw a bamangimbenal. Ya ayyuhalladzina amanu. Hi sekanu a manga taw a bamangimbenal. Nia ba manga taw ba nia a bamangimbenal na da sekanian su kadengki. Tanuri nu a. Tupan ka mangimbenal ka sa Allah na da san sa pusung nengka i kadengki. Da mana aden pan kadengki sa pusung nengka na kena ka pangimbenal sa Allah. Mapayag su hadis, "La yajtami'ani fi qalbi abdin al-iman wal hasad." Di malimud, tig u Nabi, sia kanu pusung u ulipen na Allah i dua timan, kapangimbenal sa Allah enggu kadengki. Entu pan ka madengki ka da ka pangimbenal, entu pan ka pangimbenal ka na di ka pedtalima sa kadengki. Bali makauma i Ramadan na iawa tanu su kadengki. Ha? Mamagayun tanu. Ya bu magen sa maya pabagayunen na maya ba sa kaluma ni Sheikh Maulana. Kagina papendua ya ba nia taw. Di kagina matagel maya nia mama. Pedseruan ku. Tinawag a Allah su manga taw a bangimbenal. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Enduken intu ka papebuasan tanu? La'allakum tattaqun, ka da kablisin na mbuatan ka na gilek sa Allah. Ustaz, enduken ka papembuat aku sa gilek sa Allah? Ngin i katagan na gilek sa Allah? Linabit u Allah sa Suratut Talaq, ikadua ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah? Ma-solve i langun a problema tanu sa dunya. Ya masla na kauma sa gay a mauli. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. U magilek kanu bu man, tig u Allah, ilepasen ku sekanu kanu mapasang a manggula, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Enggu rizekian ku sekanu sa di nu magkira-kira i kadakel nin, di nu magaga kemuinta i kadakel nin, sabap den tu ba sa gilek nengka sa Allah. Amaingka puasa ka na bagumanan, pegkamanganen nengka su gilek nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngintu ka ya tagakua, la'allakum. Da kablisin. Ika ba, nia ba i la'alla, sia kanu manga taw a pakakawaid, na endaw den i kadtalu sa la'alla, da kablisin. Dikena mana su laitani. Amaingka ya madtalu i laitani, banganganay, ugaid a di nin makua. Mana su kadtalu nu manga kafir sa Suratun Naba, kulimpusan, wa yaqulul kafiru ya laitani. Ya madtalu nu manga kafir kauma nian sa gay a mauli, ya laitani, mandagin bu man, kuntu turaba, ka mbaluy tu den a libubuk, kagina nia nian temui a mbaluy a libubuk, asal na di sian makaludep kanu naraka na Allah. Ugaid laitani, banganganay, ugaid na da inamin sa makua nin. Entu pan ka la'alla, banganganay a sigurado a gakua nu taw su kapuasa, la'allakum tattaqun, da kablisin na ya nengka gakua na gilek kanu Allah. Enduken intu ka ya gakua i gilek? Ya man magen sa langun papedenan sa leka da ka pegan. Umanu sia ba i sinemapal sa laki. Na amaingka makapaguy den antu, kemana ku gagutama. Kategoria ku ni mugkele. Mas magen den menem i di ka painemen. Magaga ta den i di ta keman, ugaid a mapainum aku nengka. Saka mas magen pamenem i di ipadug sa leka i kaluma nengka kumalem u Ramadan. Pinakamagen den i nan. Matalima ta den i di ta pakanen, di ta painem, ugaid a mana menem kaluma sa kabitialan den menem i nan. Ha? Ka nia mambe a kaluma, delikado i nan a makabatal sa puasa. Entu ba nia ba i ibangenggat ku saguna. Entain saguna i pakangguniat sa mapakawing, ya temu i palipusu pan i Ramadana. Kagina ya pan critical i namba. Ka upama ka sia mebe kani Sheikh Maulana. Adi ku den sia den sa laki. Upama ka maya ba sa laki a. Adi kani Sheikh Abdul Hamida. Upama ka su manga taw a nauget den kinawing, na aden antu na Ramadan, na aden antu na paniuban ponsia. May ustad, dikena ineketan i setan? Uway, ineketan. O na ngin a katatap aku na paniuban? Kagina tanuri ka, gamut entu pan ka bagipik, inumi ka i magatel sa gamut, ka entu pan ka gagagatel gaid na tanda a pegkontra ya sian kanu gamut, insya Allah di ka den pegkukuta ka insya Allah na kulian den. Maitu bun ba i Ramadan, tatap ka paniuban. Aden antu ya nin ke kanu kaluma nami na nggagayabid sa pu lagun i umuli. Ha? Ka mana su tudtulan. Tig a babay a tayan. U di bu mambu tig nin ka gasipatan ku gaid seka. Tig a mama, ngintu ba tayan? Tig a masumiug ka gaid sa manguda. Maya ba i nadtalu ni Sheikh Maulana sa laki. Bali ya nadtalu nu mama, tig nin, "Tayan, di ka man bangantap. Ka ya ku bu gagaipan," tig nin, "na emban pegguget, pegguget, pegguget i kinadampung ta na kena pegkatuway ku sa leka ka emban pegkangura." Tig a babay a benal. Tig a mama, benal, Tayan. Ka maya man ba i papagiran sa babay. Papebuasan ka. Papebuasan ka ka endu ka pembuatan na gilek. Labi-labi den maya ba i kapasang a gatamanan. Ya den masela a problema tanu saguna na sabap sa kakrisis. Ugaid na develop ka, pamusungan ka sa gilek sa Allah. Kagina inipasad a Allah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Rizekian ka man na Allah, enduken, su Allah, di ka nin pasianen sa dunya u di kena aden rizeki nengka, di ka nin matag i matayan ya tabia mibped nengka su rizeki nengka. Aden a nia manga taw di den pedsambayang ka bagapasad na benal sa rizeki. Katawan ka makuan ka bu maninyan. Enggula ka den mun sa ustu, di ka den penggula, di ka bamantiali san sa iniharam, di ka bangagaw sa rizeki. Enduken, ya den babal a taw na katawan nin bun i aden rizeki nin na tegkaw nin pun su rizeki nin. Aden bu rizeki nin ka tegkaw nengka pun. Apia ngin den i kapamikal ku na di ku makua i rizeki nu. Apia su tiwalay, di makagkuya sa rizeki ka lekanin i lekanin a laki-laki. Na ya nadtalu nu babay, tig nin, "Ngin a nakangura ku besen?" Ya pan napasad. Di kagina yuki geri. Tig a mama nia, "Tayan, ya nin kabantang. Ngin pan," tig nin, "i umul nengka kinakawing sa lekita?" Tig a babay a, "20." Mag-Inglis pun. Ka nia man ba i nakabagu a saguna, Maguindanaon sa Maguindanaon na tatagalug. Anong gusto mo? Allahu Akbar. Ya nin ganggula na apia su basa tanu na di tanu gagaga pe-promote. Katawan nengka, langun a buluk i sistema nin a gobyerno na nia ba Pilipinas. Enduken, Saudi Arabia na bagenggay i king, bagenggay i prince sa speech, basa na Arab, kagina ipenggobyerno nian su basa nian. Sia ka sa Malayu, amaingka bagenggay i prime minister sa speech, basa na Malayu. Sia ka sa China, bagenggay i China sa speech su presidente, basa nian. Apia endaw sia sa dunya, bagenggay sa speech su presidente, na endaw i basa nian, entu ba i bagenggay. Sia ka sa Pilipinas, Tagalog, mag-Inglis pun. Kagina apia su basa i naran nin matikan gobyerno. Aw, na ngin nan ka sekesa membeun. Inunta na nan den ba i basa a buluk. Ka apia sia na da nin magaga enggobyerno. Na sekitara, papegkanan niyo, "Anong gusto mo, be?" Baso. Na tig a babay a, 20 ragun mambu, kabati nggalipatan nin. Tig a, ya nin man kabantang, Tayan, na di pegkupas i lini ku sa leka ka pegkangura ka. Kay ku, tig nin, sa leka na masu da ka ma-20 ragun. Tig a babay a, benal? Tig nin, Tayan, amaingka pedsangulen ku seka 15 ragun. Tig a babay a, sobra man. Tig a mama, Tayan, pedtalun ku sa leka. Kagina bangantap ka sa pakasayaw i manggiginawa ku sa mangura, enduken ka pakasayaw, pasangulen ka na 15. Pataliguren ka na maitu bun ba. Pataki nengka sa kawanan na maitu bun ba 15. Padangki nengka sa biwang 15. Pat timan tig nin taya na 15. Pedtatampung ka 60 ragun. Iuman nengka pan su 20 ragun a kinakawing sa lekita. 80 ragun. Iya. Pendamanya sengko bumak. Na, Ramadan, bagalawn tanu su Ramadan sa kapamagayun. Ikadua, alaw ka su Ramadan sa kapanginsukur sa Allah. Kagina marakel i manga taw a di den silan makamung ebpuasa. Na entu ba i kadsukur nengka sa Allah ka ari di pan ka pinagaus ka nin paun kanu namba ulan-ulan u Ramadan. Ikatelu, di pan makauma i Ramadan na ebplanu ka ren u panun i nggulan nengka a galebekan a manga mapia. Sa ya nengka kaplanu na pegkulangan su kategel temulug. Sia sa lekita da pan makauma i Ramadan, limpiu nin pan i kuartu, kanu mapia i katulug, tu makauma i puasa. Apia man da bun puasa pakatulug ka bun. Na nia ustu kagina banawag su malaika, ya baghiyal khairi aqbil. Makin kulang i kaitulug nengka, ka makin pangumpaya ka lu kanu kaisa-isa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na ngin pan, endaw i katawan ka a galebekan a manga mapia na pamakuti ka. Pagidsan su kapapembuka, asal si Merepis na. Di ka menem papembuka sa motua. Endu si Merepis na. Ha? Na ilay ka. Ka aren antu na pinakamalegen a bagendan i kapegan, pinakamalegen a bagendan i kapaginum. Labi ren si kaluma ta. Ugaid na sabap sa gilek sa Allah. Apia ngin i kalisa na kaluma nengka na di nengka katika. Apia da pakailay sa lekanu na di nengka matika. Enduken, u di ka gailay na manusia su Allahu Ta'ala i pakailay sa leka a sinemugu kanu kapebpuasa. Aren a nia manga babay a di makapuasa, sabap sa gauma silan u pakaangga kanu di nilan kapuasa. Ugaid na ya ustu, u pegan ka na ipagenan nengka ka balasan ka pun nu ba nu Allah. Saguna problema, kagatawan bun i di pakapuasa, sabap sa nauma na gay nin, nan sa Jollibee. Katindi aku man ustad pakapuasa. Uway, u di ka pakapuasa, nia ustu na ipagenan nengka, enduken, gailay na sa kakayu anan. Di nilan katawan i kukuman a babay a aden san babay a di mapakay a puasa. Ngin pan i resulta, ya nin resulta, sekami pan i berispitu sa lekanu a manga Muslim, apia sekanu bun a manga Muslim, di nu berispitun su ulan-ulan u Ramadan. Kena pegan sa kuana. Ka aren man manga babay di makapuasa ka pakauma lun anan. Na u da di sa maya mabagu na lu sa Super, lu sa lekita sa Cotabato. Tu pan ka mauma i puasa na aren nu ba karinderya a pendapeng sa travel. Ka ba magena pegan. Ya nilan guna talima di gailay silan na Allahu Ta'ala. Ha? Kinapamarian nin a kaisa, tig a manga taga Praco, ustad, kapen sa manga babay pamegan. Memaga bun i Ramadan, tig ku da man problema. Kagina aren antu na di silan pakapuasa sabap sa nauma silan u pakaangga kanu kapuasa nilan. Ina may uway, ampunen tanu nu Allahu Ta'ala. Ka nia menem ba i tilan a toba nia, ya nin kategelan tu di ka kaperi. Ko kadulikan nin antu a pinangabit nin i perente. Kuraban tu majulima na ni pakoli, tig nin besi. Nengkene ku antu. Subhanallah. Ha. Na ilay ka kumba. Guna ke bamarian na ya nin bamegan na manga mama. Tig a manga pegko, ustad, ngin i kay nengka sa nan i? Tig ku abeg a mama man saguna gauma na gay nin. Ka ya pun pebpila a pegan. Subhanallah. U di ka den pebpuasa rispitui ka su ulan-ulan u Ramadan. Na katawan ka. Ilay ka i kugatan a nia ba kaluma ta, tu ba nia ba i advice ku sa lekanu u aren kawingen na paganatu pan muna i Ramadan. Kagina critical. Critical. Ka upama ka saki ka nakakan aku, nakasungit ku. Aren man a nanggalebek a taw pedsaga dsanan sa pendagang sa bagas na di nemukut ka tig. Na tig nengka mipuasa aku besen. Da bun man dusa nengka santu. Patalus ka den i puasa. Ugaid na apia ngin den i pakiran lun, na da mabatal i puasa nengka, ugaid a pendusa ka. Ka enduken ka pedsagag ka pun na makalekay ka pun manegkaw. Sobra den i nanegkaw nengka sa kemel. Guna ka makatedteb, udi na kakan ka den. Na ka mipuasa aku. Da nengka malugur. Katawan na Allah i saben-sabenal a kena kabagakal. Makin iuta nengka i langun a sampan sa ngali nengka, ka langun a nakalur pan antu a libre. Kagina nalipat ka. Patalus su puasa. Di ka menem menggula sa sakali nengka nalugur a pedtalabek ka den ka nausug ka. Di bu makabatal, ustadz, u nakakan aku sa da aku kaletanuri. Patalus ka. Na tig nin, ustadz, nakenem aku kanu malamag u Ramadan sa nalipatanan ku i puasa. Ngintu mabatal? Di bun mabatal. Kagina nalipat ka. Ustadz, aden nanggula ku ki kaluma ku ku malamag u Ramadan, nalipatanan ku i mipuasa aku, ngintu mabatal? Oy, mabatal. Kagina kakan, kenem, matalima na akal i malipat ka ka da ka perengka. U san den menem i na di den matalima na akal i midsalengan ku den dua nalipat. Nia menem ba. Midtakar menem i midsalengan ku den malipat. Allahu Akbar. Ay, mapia pan u bungaw. Ka di papuasan. Aden antu natana si Abu. Kagina gatana si Abu mana, apia nin katug ku na galipatanan nin. Sa kapait pa, mapia gaid guna ipendiaga sa Lailatul Qadri, mapupukiw nengka. Kagina pendalaga ka sa Lailatul Qadr, di pedtug. Na ya guna nangkum bu, amengka pakabuay lu na di temug. Na ya problema, manusia pembaluy a cellphone, enduken, cellphone na galobat. Nu malobat i namba, subhanallah. Magani pejal. Na entu ba di ba namba penggula. Bagalontor ni Ramadan. Kaped a ibagalaw sa Ramadan na alhamdulillah ka manga akhawat a nia na kailay ku salkanian na makatamat sian sa Qur'an. Insya Allah. Katawan nu si Imam Shafi'i, amengka makauma i Ramadan na da pembatian nin a kitab ya tabia Qur'an. Nakagaus i bitiala kani Imam Shafi'i, kagagabian na pakadua nin gatamat su Qur'an, 30 gay su Ramadan na paka-60 nin gatamat su Qur'an. Katawan ka ngin i taman a kategel a kinapangagi ni Imam Shafi'i? Kagina samaya sekanu a manga akhawat na namangagi kanu. Katawan nu ngin i taman kategel i Imam Shafi'i mangagi? San ba pimbata si Imam Shafi'i sa Gaza. Ugaid na nailu sekanin sa pat lagun pan sekanin na minatay den si ama nin. Ugaid na makagaip ka ya nin kinagaus sa 7 lagun na nakalangag nin su saka-Qur'an. Minawa sian kani ina nin ka linemu sian sa Makkah. Bangagi sekanin, pabangagin nu ina. Miskinan, dikena miskinan bu ka faqirah. Makakan saguna di nian katawan u kanu i kakan nian epal uman. Na ya galebek i Shafi'i, na lemu sekanin sa madrasa, ya bamandu na si Imam Malik. Lu sa liu ka bakikineg bu. Guna su nakapila gaid na maitu ba i galebek i Imam Shafi'i na linemiu si Imam Malik. Tig nin, hay wata, sia ka kun. Tig nin, ngintu ba ustaz? Tig nin, entain ngala nengka? Tig nin, si Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Tig nin, ngin i galebek nengka uman gay na nia ka sa liu? Tig nin, ustaz, bangagi aku. Di aku, tig nin, pakaludep ka da aku maka-enroll. Tig i Imam Malik, panun i kabangagi na da kaletas nin, da bolpen nin? Tig nin, ustaz, u aden bu, tig nin, mabasa ku sa kaletas atawa ka bolpen, ya ku temu i pibasa ku sa makan ami kani ina, kagina tig nin makakan ke ki ina saguna, di ku katawan pila kaparian na entu pan a mabala i kapegkan ami. Na ngin i nadtalu ni Imam Malik? Tig nin, panun i kabangagi na mamba sa leka da kaletas nin? Tig nin, Imam, Ngin i kalinian nengka, pila gay antu a inipamandu nengka i langag ku saguna? Ya nadtalu ni Imam Malik, tig nin, telu gay a inipamandu ku i langag nengka kun. Guna nin ibelangag, da kaumani, da kakulangi, nakakepu Imam Malik, pangagi ka, tig nin, na nakalibri sekanin sa kinapangagi. Sabap sa kategel nin. Katawan nu ngin i taman a kategel i Imam Shafi'i? Lemu sa parian na pedsapengan i duang balat a ngila. Kagina amaingka makauli na di makatulug, ka gengel sekanin ka langun a nakineg nin antu na naka-record. Ya nin kabagel. Aden isa a manga taw a manga Ajami, dikena Arab. Guna malimbul sa pedsuntuka, pendapata, kena basa na Arab, ka basa na mantu a manga taw. Sinigem a pulis. Inanggit silan sa mahkama. Na guna makauma sa bangukum na tig a bangukum, ngin i napuna nu? Gu pedtalu su nalimbul na di kasabutan nu bangukum. Tig nin, panun i kakukum sa nia di kasabutan a? Tig nin, manga pulis, kasabutan i bitiala, me di nin kasabutan. Me panun i kakukum tanu sa dikena tanu basa i basa nian? Tig u manga pulis, aden wata a nakailay sa namba a basa i entu ba i mataw. Ka nakineg nin enggu pidtulikan nin i kinalimbul a dua kataw nia. Tig u datu, pangilay ku nu kun ba. Guna nian bangilayn na nakauma sekanin. Tig u datu, entain ngala nengka? Tig nin, si Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Tig nin, nailay nengka i kinalimbul a dua kataw? Tig nin, uway. Tig nin, panun? Gu nin pedtalua sa basa endaw i kinapalti, nia pedtalu na nia, nia, nia pidtalu na nia, nia, nia pidtalu na entu na nia, nia pidtalu na nia, nia. Na tig u datu, ngin i maana na entu ba? Tig nin, di ku katawan, kagina di ku kasabutan su basa nia. Matag nin nakalangag su lapal, kagina automatic a pakalangag sekanin. Aden isa a gay a linemu sa parian. Guna baguli na di den ba makalangag. Linemu kanu ustaz nin. Ustaz, ngin i ka di aku den makalangag? Tig u ustaz nin, basi nakakan ka sa haram. Tig nin, da, katanudan ku a nakan ku a haram. Tig nin, basi nakailay ka sa haram. Tig nin, ustaz, entu ba, linemu aku sa parian, nakailay ku, tig nin, sa balitekenan a babay. Tig nin, pagistigfar ka sa Allah, kagina su kailay kanu aurat u babay na entu ba i makaanggad kanu kabeludep u bangagian u manga taw. Amar man. Kailay nu ba i paganay grade 3 sa Inglis, grade 3 sa Arab, i masebit i kapag-Inglis a grade 3 a. Maitu bun ba i grade 3 sa Arab, i masebit i kapag-Arab. Ngintu? Kagina manga talented, kagina da gkailay a babay. Kagina su manga babay paganay ibagena. Na matag da makapangagi a makasabut. Amaingka Allahu Akbar, makauma i mama, never nagena. Nagena ka tanda sa aden u pakabinasa. Kagina su manga lukes paganay na mana kalendem a manuk. Ilay ka i manuk, ka amaingka banadtab i pipis, guna makailay su ina sa magit, pegikes i ina, never nagena su wata, kagina nakasabut su wata sa aden san lemagit a banayab. Saguna matag nakapangagi tabia bu, di makasabut. Ka endaw i kagumena i ina, Allah, tig nin, entu ba ina. Na ngin i pedtalun ni ina nia? U da uway na ina, bai di ka penggulay na, i si ina ka ignorante. Best friend ku. Inunta sa maitu na mama. Pakat ku man. Ngin i maana nin bai i best friend, pakat? Ugaid amaingka dua bu silan na kena pakat ka pikit. Ya, di gaid duga na so, na lin maputi tian nin na. Pakat bu na sa nan. Na ilay nu an. La, nia den ba i pinakamapia a kapangagi. Pangagii nu i Qur'an. Pangagian. Ilangag i Qur'an. Katawan nengka, da idsan nin i kapia nin a kitab su Qur'an. Qur'an, da idsan a kapia nin enggu madakel i makagep kanu Qur'an. Makagep. Ka sia ba sa Qur'an aden san nakaisa bu linabit, inunta nan den i kadakel a kalima. Ilay nu ba i iyyaka, da malabit sa ped a sura, ya tabia sambu sa Suratul Fatihah. Nasta'in, da malabit sa ped a sura, sambu linabit sa Suratul Fatihah. Ha? Madakel i linabit. Aden san nakaisa bu linabit, wanhar. Kapagkurban, da malabit sa ped a sura ka su ba linabit i wanhar. Sambu ba sa Suratul Kautsar. Aden menem san nakatelu linabit, makagep menem. Ngin i ba nakatelu a nalabit? Su Rasulullah na di nengka mailay san sa Qur'an ngin a kauget a umul i Muhammad. Ugaid na ya nengka mabatia san sa Qur'an, "Natawaffayannak." Pangenu i namba kalima, "Natawaffayannak." Imataya nami seka Muhammad. Nakatelu bu i namba linabit. Ngin i pidtalu nu Allah? "Wa imma nuriyannaka ba'dalladhi na'iduhum aw natawaffayannak." Turun. Aden antu Muhammad, ipailay nami su inibasaray sa leka a siksa kanilan, aw natawaffayannak, atawa ka imataya nami seka Muhammad. Natawaffayannak nakatelu linabit sa Qur'an. Endaw paganay linabit i natawaffayannak? San sa Suratu Yunus, ika-14 ka ayat. Ikadua a linabitan sa natawaffayannak, Suratur Ra'd, ika-14 ka ayat bun. Last a kinalabit sa natawaffayannak, Suratu Ghafir, lu sa ika-17 ka ayat. Da den matun ka a natawaffayannak, ka sia bu inibetad sa telu timan a surah. Suratu Yunus, Suratur Ra'd, Suratu Ghafir. Ya sia makagaip, paganay a kinalabit sa natawaffayannak, imataya nami seka Muhammad, a Suratu Yunus. Ilay ka, ilay nu i Qur'ana. Makauli kaw, ilay nu i kapila i Suratu Yunus, bilang ka iganat sa Fatiha, Baqarah, Ali Imran, Ma'idah, Nisa, ka ya nin kauma sa Yunus na ika-10 a surah su Yunus. Natawaffayannaka ikadua, lu linabit u Allah sa Suratur Ra'd. Bilang ka iganat sa Fatiha, Baqarah, Ali Imran, ya nin kauma sa Suratur Ra'd, ika-13 su Suratur Ra'd. Paganayan tu, 10, Yunus, Suratur Ra'd ika-13. Nauli a kinalabit sa natawaffayannaka Suratu Ghafir. Iganat sa Fatiha, Baqarah, Ali Imran, ya nin kauma sa Suratu Ghafir, ika-40 su Suratu Ghafir. Lu ba linabit natawaffayannak, imataya nami seka Muhammad. Na ngin i makagaip, Ghafir 40 ka surah. Su Ra'd ika-13. Iuman nengka i 13 kanu 40, 53. Yunus na ika-10. Iuman nengka sa 53 i 10, pila? Ustu sa umul u Nabi 63 lagun bu. Ha? Nakaped i nan a mu'jizat a Qur'an. Makagaip man su Qur'an. Entu ba sekanu a manga akhawat, galilu i ginawa ku. Enduken, ya mabagel, apia endaw ku pendakwa, ya mabagel i activities nin sa kapendakwa sekanu ba nia a manga babay. Alhamdulillah. Kagina mambu, dait bun. Enduken, u dikena bu man nakatulun i Qur'an na da papedtagan nu manga Arab sa lekanu. Wera sabap narispitu kanu sabap sa Qur'an. Ka umengka da pan makatulun i Qur'an, na ngin a panudtul u Allah, Suratun Nahl. Nia pidtalu nu ika-53 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah, "Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Amengka ya makineg u manga Arab, ya pimbata na kaluma nilan na wata a babay, pegkalibedteng su beneng u manga mama. Taman sa imbelag iyan si kaluma nilan. Amengka di nilan makambelag, pegkondisyon su mama sa tinsuling ku seka tayan, ugaid na imatayan ta su wata ta a babay. Maitu ba i pinakaira nu manga Arab kanu manga babay. Da pan makatulun i Qur'an, bagimatayan su wata a babay. Enduken, ya nilan tindeg na su wata a babay na papegkayakun sa pamilya. Ugaid na guna makauma i Qur'an, Allahu Akbar. Nauma kena order. Sa ya paganay in-order Allah, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Manga mama, piapiani nu su kadtagapeda nu kanu manga babay. Allahu Akbar. Ikadua, sinugutan kami nan sa Qur'an, entain i makagaga? "Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba." Pangaluma ku den a manga mama, dua kataw, telu kataw, pat kataw, enduken, endu di kapasangan i sakataw anan. Na, para buni nan sa lekanu. Ay, ito benar. Na ya nin kabantang manga babay. Na u dikena bu man su inisugu u Allah sa lekami, baguman kami, para bun sa lekanu, di ku kalinian gula. Benar-benar. Ugaid na pila ginawa, gategel aku i ginawa ku, kagina limu ku sa kaluma ku, ya masela na inisugu u Allah sa laki. Si Sagira, ya nin pembitialan istiqbalu Ramadan, nakasayaw lun sa kapapenduaya. Hoy, di a pakay di gay gambitiala i kapanduaya, kagina gabiktima kanu manga babay. Madakel i manga mama bangayuma, bangayuma, bangayuma kanu babay a agama nin, ya nin resulta pagabrud ka. Tamawag, tayan papet ka pan ka magan puasa. Subhanallah. Sungkul-sungkul i bu i nan a mama. Napatid, napapet ra manem intu i mangayuma ra manem. Allahu Akbar. Ngin nan bay? Katawan ka bun i kayuma, bangayuma nan seka. Na kapapagabrud nin den i kayuma nin ka di nin gagaga na ngin nan ka tinemumpuk ka paun. U pegkiug ka bun penduaya. Isa, dua, telu. Siyo kataw. No, ibagamung aku nu mas mapia. Di ba na ba? Asa na kena bu senior. Iyati aku nu sa nanang. Di ba na ba? Kagina kaatu sa lukes. Wata, da inam ka sa kasurga nengka ka bagatu ka sa lukes. Di, nia tabtew na lukes a nani. Maya ba kani Sheikh Maulana, alhamdulillah. Inarung aku nin antu kagina, sa tig upama habibi ka makauma i Ramadan, labi-labi ren u aden den su Lailatul Qadr, indua nengka bu. Di ku redtew. Tig ku ngin a ipendua, tig nin kataw nengka. Na nia ku ipendua sa Allah na kebegan. Di utengan. Kagina aden antu a matimbak na problema. Sekanu manga pagali ku a manga babay, pinadaya kanu nu agama. Katawan nu, malemu kanu makasurga. Ya den pinakamapia, malemu ka makasurga, malemu ka bun makanaraka. Ngin i madakel nu Nabi atawa nanaraka a babay? Endaw sabap, sabap sa ngali enggu sabap kanu lawas? Ugaid na ya pinakamapia a babay na temana su dila. Kontrol ka nia ba, kagina katawan nengka i dila. Allahu Akbar. Mabinasa nin i langun a simba nengka. Kaguna ba na deka, uli bininasa na nin, tig nin, he, he, di bagumbaw. Inunta inenggan ku benam. Bininasa na dila su simba nu lima nengka. Katawan nengka nia ba i dila, Allahu Akbar. Makabinasa. Ya mapia a babay, na upama ka di ka den pakagaga pedtalu sa mapia, makin patana ka. Patana ka. Upama menem ka galini ka den pedtalu sa haram, ya kadtalu subhanallah, alhamdulillah. Makin pugi ka su Allah. Aden isa a babay. Nia ba i mapia a babay. Aden wata nia na tunggal, su ped a riwaya na 6 lagun, su ped a riwaya na 7 lagun su wata. Tunggal a wata. Guna pengganat su mama, kabelu sekanin sa penggihadan. Ya nadtalu nu mama, tig nin tayan, di ku masigurado kanu i kauli ku. Ugaid na induan ka den sa Allah i masahid aku. Ngin den na kapia na mama, induan ka tayan i masahid aku. Kena mana saguna ganduri ka tayan, cara manggula ku. Induan ka tig nin i masahid aku. Ka amengka masahid aku, na lu ku bu sekanu angapan sa ludep a surga a bega wata ta anan. Ginemanat su mama. Guna makaganat su mama, nakatelu gay minatay su wata nian a mama. Minatay su tunggal. Guna makauma su manga taw ka belimpangen nian su taw pinatayan. Na ya bu pidtalu nu babay, tig nin langun u nan a tig nin a malabuk sa kinapatay na wata nami pedsukuran ku sekanu. Ugaid na di nu magid i kadsukur ku sekanu amengka magaga ku mangeni sekanu su galinian ku. Maya ngin besen i galinian nengka? Tig nin ya ku galinian na di makineg i kaluma ku inanggula nu wata nami ka saki pan i edtalu lun muna. Menu ba i bangenin nengka inggay na seka. Na kena matagu saguna intu a babay. Ku madsumba kini mama, "Brother, nakineng-kineng ku lu sa walay nu." Tig ka nia, da. Na melu ka bu tuntay. Ngin a nanggula, di pakadegka su mama ka sia pan sa anak, tig nin, ngin guna i nanggula. Kagina marites ka. Na guna baguli su mama, madsumba kin su manga taw, "Assalamu alaikum." Da bitiala. Guna makauma su mama, tig nin ka, "Assalamu alaikum." Tig u babay, "Wa alaikumussalam." Tig nin, "Betad nengka?" Tig u babay, "Alhamdulillah." Na tig nin, "Betad i datu?" Tig nin, "Mapia den, nan sa liwa pendalemet." Taman sa ya pinggula nu babay a kinemuit, ugaid a pedtigel su babay sa di makaulian. Taman sa pegan silan kani kaluma nin, nia nin pabagilay ki kaluma nin, na gapia i ginawa nin, inum tana ka sangan ka galemerit. Guna makatulug su mama, ya kinageram u mama malulem. Tig nin, "Tayan, endaw den," tig nin, "si datu? Ka ngin ka di den mataw mauli?" Ya nadtalu nu babay, tig nin, "Mauli bun intu, ugaid na aden ibagidsa ku sa leka." Tig u mama, "Ngintu ba, tayan?" Tig nin, "Ya ku ibagidsa sa leka, na upama bu ka aden nasembayan ta, na kuan den," tig nin, "u napasembay su pinasembayan, na ngin leka a madtalu?" Ya nadtalu nu mama, "Iuli nengka ka masela a dusa, pegkuan den nu napasembay su pinasembayan na di ta pon iuli." Entu pan ba ka nakaulian su babay. Ka tig nin, nakatelu gay kinaganat nengka, kinua den nu Allah su pinasembayan nin sa lekita a wata ta. Su mama nakambangun, nakakepin si kaluma nin, "Allahu Akbar, indua ku sa Allah sa seka a kaluma ku ka pegaden kanu taw na surga nu Allahu Ta'ala." Bali sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.